Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, Polsko, Ojczyzno, szlachetnym synem sławiona, Króla wieczności wychwalaj za Jego dzieła wspaniałe. On bowiem sprawił swą łaską, że święty biskup Stanisław blaskiem potężnym jaśnieje przez śmierć męczeńską i cuda, ganiąc odważnie monarchę za jego czyny okrutne. Palmę osiągnął męczeństwa, gdy rozsiekano go mieczem. Tak umierając zasłużył, by wejść do chwały niebieskiej. Możny opiekun narodu, do Boga za nim się wstawia. Przeto szczęśliwy Krakowie, świętego ciała strażniku, Stwórcę całego wszechświata, błogosław w każdej godzinie. Ojcu, Synowi, Duchowi, niech będzie cześć nieustanna dla nas wesele i pokój przez męczennika zwycięstwo. Amen. Dam wam, pasterzy, według mego serca, by was prowadzili rozsądnie i roztropnie. Alleluja. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt, swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu, jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dam wam, pasterzy, według mego serca, by was prowadzili rozsądnie i roztropnie. Alleluja. Ja sam będę pasł moje owce, zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem. Alleluja. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, to pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze, ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja sam będę pasł moje owce, zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem. Alleluja. Dobry pasterz oddaje swe życie za owce swoje. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich, Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli,
ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia. Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasu, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to co jest w niebiosach i to co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobry pasterz oddaje swe życie za owce swoje. Alleluja. Zaklinam Cię wobec Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, i na Jego pojawienie się, i na Jego królestwo. Głoś naukę, nastawaj w porę, nie w porę, w razie potrzeby wykaż błąd, poucz, podnieś na duchu z całą cierpliwością, ilekroć nauczasz. Świadczyłem o Twej prawdzie wobec królów. Alleluja, alleluja. Świadczyłem o Twej prawdzie wobec królów. Alleluja, alleluja. Rozważałem Twoją naukę, bo bardzo ją pokochałem. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Świadczyłem o Twej prawdzie wobec królów. Alleluja, alleluja. Święty Stanisław aż do śmierci walczył w obronie prawa Bożego. Nie bał się gróźb władcy, bo Chrystus był jego mocą. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął
się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Stanisław, aż do śmierci walczył w obronie prawa Bożego. Nie bał się gróźb władcy, bo Chrystus był jego mocą. Alleluja. Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze, jak Mojżesz, modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty dałeś świętemu Stanisławowi stanąć w obronie sprawiedliwości. Spraw, aby w naszej ojczyźnie zachowywano Twoje prawo. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie. Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, święty Stanisław biskup, nieustraszenie broniąc Twojej chwały, padł pod ciosami prześladowców. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem aż do śmierci trwali w nienaruszonej wierze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła
i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.